Bapak Ibu sidang perkabungan yang terkasih di dalam Tuhan, kita akan membaca dan merenungkan firman Tuhan. Untuk itu kita meminta kekuatan kepada Tuhan di dalam doa. Kita berdoa. Ya Bapa di sorga, di saat ini, di tempat ini, kami datang kepada-Mu membawa seluruh keadaan kami. Biarlah ya Tuhan, dalam keadaan apa pun yang terjadi dalam hidup kami, kami senantiasa percaya bahwa Engkau terus menuntun kehidupan kami. Di tempat ini, di pelataran dukacita, kami sama-sama dimungkinkan datang bersama untuk mengikuti persekutuan ibadah penghiburan. Bukan kami, baik kami yang akan mendengar, sehingga kami diberikan hati dan telinga untuk mendengar firman ini dengan baik, keluarga dalam dukacita. Hamba yang penuh dengan keterbatasan ini memohon tuntunan-Mu, biarlah Engkau menuntun hamba untuk menyampaikan firman kebenaran, sehingga boleh tersampaikan dengan baik. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bacaan pada sore hari ini dari Keluaran pasal 17 ayat 1 sampai 7. Keluaran pasal 17 ayat 1 sampai 7, saya baca dalam terjemahan baru, edisi kedua. Judul perikop: Umat Israel mencobai Tuhan di Masa dan Meriba. Kemudian berangkatlah segenap umat Israel dari padang gurun Sin. Mereka berjalan dari persinggahan ke persinggahan sesuai dengan titah Tuhan. Lalu mereka berkemah di Rafidim, tetapi di sana tidak ada air minum untuk bangsa itu. Mereka berbantah dengan Musa. Kata mereka, "Berikanlah air kepada kami, supaya kami dapat minum." Tetapi Musa berkata kepada mereka, "Mengapa kamu berbantah dengan aku? Mengapa kamu mencobai Tuhan?" Di sana bangsa itu haus akan air. Bangsa itu bersungut-sungut kepada Musa dan berkata, "Mengapa engkau memimpin kami keluar dari Mesir, supaya kami, anak-anak kami, dan ternak kami mati kehausan?" Lalu Musa berseru-seru kepada Tuhan, katanya, "Apa yang akan kulakukan pada bangsa ini? Sebentar lagi mereka akan melempari aku dengan batu." Di sana aku akan berdiri di depanmu di atas gunung batu di Horeb. Gunung batu itu harus kau pukul. Dan telah diperbuat Musa di depan mata tua-tua Israel. Tempat itu dinamai Masa dan Meriba, karena orang Israel telah berbantah dan mencobai Tuhan dengan mengatakan, "Apakah Tuhan ada di tengah-tengah kita?" Dan terus melakukannya dalam sepanjang kehidupan kita. Shalom. Iya. Bapak Ibu sidang perkabungan yang dikasihi Tuhan, sesuai dengan lagu anak-anak sekolah minggu tadi, mengatakan bahwa duka dan suka selalu bergantian terjadi di dalam kehidupan kita. Dan saat ini di tempat ini, keluarga dalam situasi yang berduka. Untuk itu, apa yang terjadi ketika kita tidak merasakan hadirat Allah? Juga yang dirasakan oleh bangsa Israel dalam bacaan kita saat ini. Mereka terus-menerus mengeluh, takut, dan meragukan kehadiran Tuhan. Di mana dalam bacaan kita dikatakan bahwa ketika mereka sampai di Rafidim, mereka kekurangan air. Sudah merasakan situasi itu, ko yang terjadi adalah mengeluh. Keluh kesah yang mereka keluarkan. Bahkan mempertanyakan apakah Tuhan ada di tengah-tengah mereka. Meskipun mereka mengikuti perintah Tuhan, dalam ayatnya yang pertama bacaan kita, Gurun Sin, mereka berjalan dari persinggahan ke persinggahan sesuai dengan titah Tuhan. Mereka mengikuti perintah Tuhan bahwa taat kepada Allah tidak menghindarkan umat dari pencobaan. Tuhan sendiri bisa membawa kita ke tempat di mana kita harus belajar percaya, bukan mengandalkan yang kelihatan. Ketidakpercayaan bangsa Israel kembali menyelimuti kehidupan mereka saat dengan Musa, sehingga Musa pun bertanya kepada mereka, "Mengapa kamu bertengkar dengan aku?" Mempersalahkan Musa. Ini tidak lain karena ketidakpercayaan dalam diri mereka kepada Tuhan. Dan mereka bernostalgia kembali pada Mesir, bisa merasakan yang namanya makan dan minum. Dapat kita baca dalam pasal 16, Keluaran pasal 16 ayat 3. Lebih baik kami mati saja di tanah Mesir oleh tangan Tuhan. Waktu itu kami duduk di depan kuali berisi daging dan makan roti sekenyang-kenyangnya. Jadi ketika mereka merasakan lagi kesulitan hidup, mereka kembali bernostalgia, mereka kembali mempersalahkan Musa yang memimpin mereka keluar dari Mesir. Kumande siakan daripada te male mipatassu'kan, na tae'pa apa dikande. Tetapi Ia ingin membawa kita dari keluhan menuju kepada kepercayaan. Dalam kelemahan iman pun, Tuhan tetap bertindak dengan kasih karunia. Mereka seperti itu kepada Musa. Yang Musa lakukan adalah datang berseru kepada Tuhan. Dalam ayat yang keempat, ada dua sikap yang diperlihatkan seorang Musa. Musa sebagai perantara yang setia menyampaikan keluh kesah umat dari mereka. Namun dalam ketakutan itu, sebagai pemimpin yang setia, sebagai pemimpin yang taat, ia tetap bersandar kepada Tuhan. Tae' napatoroi tu bangsa Israel. Tetapi karena ketaatannya kepada Tuhan, apa yang ia lakukan? Ia datang berseru kepada Tuhan. Ia datang kepada-Ku dan minum. Yang silih berganti hadir dalam kehidupan kita. Susimo tu a'ganna marassan natingayo keluarga totemo indete. Namun firman Tuhan senantiasa mengingatkan kita bahwa Allah selalu hadir. Dan tentu percaya bahwa Kristus adalah sumber penghiburan dan kekuatan sejati pergumulan hidup. Masa dan Meriba. Ujian akan menjadi tempat kesaksian. Ujian dan perbantahan serta menjadi peringatan tentang bahaya ketidakpercayaan kepada Tuhan, di mana tanda ketegangan antara manusia dengan Allah, siap akan kesetiaan Tuhan meski manusia gagal. Kalau dilanjutkan ke perikop selanjutnya, bangsa Israel memang masih mengalami kesulitan kepercayaan dan kerjasama yang baru. Kalau sebelumnya umat gagal, meski mereka sudah melihat mujizat dan siklus kehidupan mereka, yang terjadi adalah tantangan dan umat kembali tetap mengeraskan hati. Itulah siklus kehidupan bangsa Israel. Namun setelahnya, ada pertumbuhan dalam ketergantungan kepada Tuhan melalui Musa dan kerjasama sebagai umat. Amalek. Ternyata bangsa Israel ada perubahan. Bapak Ibu Sidang Perkabungan yang dikasihi Tuhan. Berada dalam duka cita bahwa keluarga terus meyakini bahwa Kristus hadir. Ada tuntunan dan kehadiran Kristus dalam hidup keluarga. Kita akan menyatakan ungkapan syukur kita lewat persembahan. Firman Tuhan dari 2 Korintus 1 ayat yang ketiga. Terpujilah Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang penuh belas kasihan dan Allah sumber segala penghiburan. Sementara kita menyatakan persembahan kita, kita diiringi Harap akan Tuhan, hai jiwaku, Dia perlindungan dalam susahmu. mendengarkan kidung penghiburan. Yang pertama dari PPGT Jemaat Buntu Masakke dan dilanjutkan paduan suara Jemaat Buntu Masakke. totona, mekulambu taruno, tontong sae lakona. Saat hidup terasa pilu, asa menjauh tanpa haru. Hidup bagaikan perahu, tak mungkin lagi kan berlabuh. Jiwa yang berkeluh mencari penyembuh, bersandarlah pada iman, asa menantikanmu. Bawalah pada Yesus semua pergumulanmu. Dialah Sang Pemberi jawaban terbaik. Firman-Nya menopang imanmu tetap teguh. Bersama Dia kau teguh. Aku percaya, jalan hidupku di dalam tangan-Mu. Semua yang terjadi dalam kuasa-Mu. Saat hidup terasa pilu, iman tergerus, rasa ragu. Hasrat ingin memutar waktu, berjumpa dengan masa lalu. Jiwa yang berkeluh mencari penyembuh, bersandarlah pada iman, asa menantikanmu. Bawalah pada Yesus semua pergumulanmu. Dialah Sang Pemberi jawaban terbaik. Firman-Nya menopang imanmu tetap teguh. Bersama Dia kau teguh. Asa tak menjauh, ada bersamamu, asal engkau teguh. Asa tak menjauh, ada bersamamu, asal engkau teguh. Bersama Dia kau teguh. Mari kita berdoa. Ya Bapa di sorga, dalam hidup dan kehidupan kami di sore hari ini, kami boleh merasakan tuntunan-Mu lewat persekutuan kami dalam ibadah penghiburan di rumah duka di tempat ini. Terima kasih ya Tuhan, karena Engkau masih memberikan kami waktu dan kesempatan untuk senantiasa datang bersekutu kepada-Mu. Kami tahu bahwa dalam keadaan pergumulan duka yang dialami keluarga dan kami semua di tempat ini, kami percaya bahwa Engkau senantiasa hadir dalam sepanjang hidup kami, terlebih pergumulan duka cita yang kami alami di dalam pelayanan mereka di tengah-tengah jemaat. Bapa di sorga, dalam persekutuan kami, kami telah memberikan persembahan. Biarlah persembahan ini boleh berkenan di hadapan-Mu. Bapa di sorga, kami terus mendoakan segenap keluarga di tempat ini, terlebih dalam mengangkat acara pemakaman di tempat ini yang akan masih berlangsung sampai hari Sabtu. Tuhan menolong memberkati segenap keluarga. Bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Lan te mabanda'na sussa tu napassan siulu'ki. Pergilah, ingatlah firman Tuhan yang telah kita dengarkan bersama, dan tentu kita meyakini bahwa Allah senantiasa hadir menyertai kita. Mari kita terima berkat Tuhan. Kiranya Allah mengasihani kita dan memberkati kita. Kiranya Ia menyinari kita dengan wajah-Nya. Yesusku Juru Selamatku, Tuhanku Maha Esa. Segenap majelis gereja, pengurus OIG dan anggota Jemaat Buntu Masakke turut berduka atas meninggalnya almarhum Karel Mangalla atau akrab disebut Nenek Radit. Kiranya Tuhan memberi kekuatan dan penghiburan bagi segenap keluarga. kalai sola nasang, kurre sumanga' langngan Puang, belanna panganta'na ta mangka umpogaukanni lan te makarem totemo. Na lako ibu proponen sisola mintu' penatua sia diaken, sia mintu' ki tu mangka unnala katan, la ma'rupa pa'pudi-pudian, kikua kurre sumanga', dennopa na Puang mora umpassakkeki' lan katuoanta simisa'-misa'ta, la'biraka la ungkaranni tu passanan tengkota tu mangka napatagerangki' Puang lan kaleta simisa'-misa'ta. La tumengkaki' tama onoran sara' sitarru'na, iamotu ungkapan hati jomai pengurus PKK Kelurahan Buntu Masakke. Ungkapan hati jomai pengurus PKK Kelurahan Buntu Masakke, nasorong Ibu Ketua Nina lako kami, nakua patarru' bangmi, belanna iatu Ibu Ketua keluarga inde, jadi nakua patarru' bangmi dako'. Jadi tae'mora kula mekatabe' lako kita sola nasang, la kupatarru' bangmo tu ungkapan hati, tu la unwakiliki' mintu' anggota PKK se-Kelurahan Buntu Masakke. Jomai kami pengurus sisola mintu' anggota PKK se-Kelurahan Buntu Masakke, kikua turu'kan masussa. Apa tu narasakan anak ampo sisola mintu' keluarga, kikua turu' kirasakan. Dennopa na Puang Matua mora la umbenki' pa'pakatana sundun, na mangkamo naparampo pesuanna Nina. Dennopa na iatu kadanna mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' anak ampo sia mintu' rapu tallang sia kita sola nasang tu rampo lan te mabongi totemo. Sitarru'na den te pira-pira penyampaian la kiparampo lako kita sola nasang, iamotu pertama, mari kita tetap mendukung program pemerintah Kabupaten Tana Toraja, itu pengkarangan tu bisanna tangkaran sola nasang, sia dangki tatorro bang maccarita. Ya, la'biraka tu carita kakuranganna tau. Ya, budaki biasa ma'dokko bang, tae' tu, tae' tatiro kurang buda te pengkarangan, torro bang miki ma'dokko. Ya, jadi kipeta'da lako kita sola nasang, tatiro bangmi tu pengkarangan bisa tangkaran masiang. Ya. Minta maaf te, saba' mungkin agak-agak makarra' tu kupokada, saba' buda informasi lako kami pengurus. Nakua biasa buda tongan miki' a'jo dapur umum, Ibu, tapi ma'dokko bang ri pira na den tu pengkarangan la diangkaran, apa torro ia maccarita. Ya, untung siaki, dipomelona tacarita sola nasang. Ya, jadi kipeta'da tulung, dangi'mo ta tiro-tiro tu pengkarangan, tu bisanna tangkaran masiang ke salama', sae lako allo pa'kaburusan. Ya, saba' tugasta kita sola nasang to, tu tiro tu pengkarangan, tu bisanna taangkaran sola nasang. Ya, bai iamo to tu ungkapan hati jomai pengurus PKK tu bisa kiparampo lako kita sola nasang. Na jomai kami pengurus, minta maafkan ke denni tu kadangki bai makarra' lako kita sola nasang, apa la tapomelona sola nasang. Ianna den tang melona pasule lako aku, tatontong unnangkaranni tu la tapomelona sola nasang. Kurre sumanga'. La tumengkaki' tama onoran sara' sitarru'na, iamotu sangbuku dong kupokada jomai to ma'parenta lako Bapak Lurah di Sorongan Attu. Iya. Kurre sumanga' tu attu disorong lako kami to ma'parenta. Kemudian siapa Lurah iyo, tapi nasorong omo lako aku. La umparampo sama buku kada, sama patikanna bisara. Padolo la kubenan tama la'ta massola nasang. Kukua tabe' lako tenai to dipasiri aluk mellawa langi', to dipasikambi' sura' madatu, Ibu Pendeta, Ibu Proponem, sisola sang sitoe malutena, penatua, diaken, la inde kombongan sallo'na Puang Matua, jemaat Buntu Masakke, la bu'tunna duka jomai ba'tu pira-pira denominasi. Kukua tabe' te mai to dipomatua induk, to dipobannu karurungan, saburan la tang kalando, la tang malambe' kubenan tama, la tama sola nasang. Kumua denni mani benang kada, buangan kada tang poinan-inanna, inde na massosora rengnge', ka tontong sipagarri', na Puang tontong pamatoto'ki sola nasang. Salama' lako kita sola nasang, salama' mabongi. Terima kasih. Iamoto tu sambuku duang buku kada jomai to ma'parenta, lako Bapa' tu mangka mendananni kikurre sumanga'. La tamaki' onnoran sara' sitarru'na, iamotu ungkapan hati jomai keluarga, tu la nabendanan to matuanta Bapa'na Brian. Lako kaleta disorongan tu waktu. Kurre sumanga' tu waktu disorong jomai pembawa acara. Lako kami keluarga, tu la kinai umparampo kada mali'ki, ulendui sambuku kada sangpati kanna bisara. Dolo la kuparampo tama tingayo mala'bi'ta massola nasang kukua, mekatabe'na lako olo mala'bi'na Majelis Gereja inde Jemaat Buttu Masakke, Ibu Pendeta, Penatua Diaken, sia Ibu Proponen, sia mekatabe'na lako to sitotokon lan mai simisa-misa kapekalukan. Mekatabe'na lako toranamma toranindo, lalanna te tondok, butunna dio mai pira-pira inan. Mekatabe'na lako torroan to ma'parenta. La inde Kelurahan Buttu Masakke, sisola anggotanna, sia butunna dio mai pira-pira inan. Sia mekatabe'na lako pengurus PKK inde Buttu Masakke, la butunna duka lan mai kecamatan. Sia kita mintu' massola nasang tomatuangku sia siulu', tu marassan lalu te ba'ba madusen tarampak ma'uai mata. Bennani lan tingayo mala'bi'ta massola nasang, ulluakkelei keluarga, sitetena te Ambe' Kaboro', tu naungi mata tumampana lan mai tangnga-tangngana kombongan, keluarga, sia tondok. Tu attu totemo ditongkonni mo tu allo leko'na, dipasule lako tampa' rapa'na. Iate kami keluarga kipatongan ma'kada lako kita mintu' massola nasang, kikua tang marengko pa te mai uai matangki. Belanna tantu taissan sola nasang tu kita ma'joreng lan te mabongi attu totemo, kumua tae'pa na sangtaung membokona te Indo' Kaboro', na maliomo te Ambe' Kaboro'. Apa la dipatumbai tangia pa'poraianta tu la dadi, sangadinna pa'poraianna ia to mesorong tama lino. Jadi, ia manna mo la dipogau' kita mintu' massola nasang, la untingayoi tu susinna to mai, saba' ianna rampo iomi ke te susi te mai, susi duka to misa' peringatan lako kita tu tuonapa. Saba' tae'ki tu la nasala la, la napatu nasangki te la susi te mai. Iamo pole to, lako kita mintu' massola nasang tomatuangku sia siulu', paralluki tu la sia mamelo, sipakaboro', ullolanganni te katuoan, sama panabengki to mesorong tama lino. Sitarru'na iate tomatuangki almarhum Nenek Radik, iatonna tama rokko rumah sakit jiong IGD, kimale rokko sisola Pak Simon. Ianna ditiro bentu'na tu iato tangpa ia tampa-tampa to la mate. Saba' na malapu bangpa ia, melo ma'petawa-tawa bangpa. Kukua, "Mengkuanni ko mangapa komi, Ambe'?" Nakua, "Mapa'di' tu lapengku jong mai." Kukua, "Mibarugai, oh, manni misa'dingan to saba' parang tu na mimangura." Iyo, na patamiomi Pa Simon nakuanna, kamu nillei tu Pong Nande bissan, nakua iyo, aku llei tu lette'na. Jadi, matana bang, jadi iatu na dikua lan rumah sakit to, na melambi' diong IGD, natama UGD to na mabonginna. Jadi, tae' bang na disangka, tapi ya susimo to. Susi to dipokada nina kumua, iate mai katuoanta, tania kita pussanni. Iya. Yang pole to, ulendui keluarga, kikua massola nasang, pambuangkanni kada maliki berupa kada kurre sumanga'. Ma'pepissanna kipatingo lako olo mala'bi'na Majelis Gereja Jemaat Buntu Masakke, sisola te mai anggota jemaat sakita keluarga massola nasang. Tonna masaki pa te ambe' diong rumah sakit, tontong bang tapanganduang massola nasang, dikua den upa' na bisa pa maleke. Apa susimo to, tania pa'poraianta tu la dadi sangadinna pa'poraianna ia Puang. Susi duka to kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Buntu Masakke, Ibu Pendeta, Ibu Proponen, Penatua Diaken, tu mangka nala katanan kepengurusan supaya tatandai beroperasi mani lakon na tatandai tonganni, bola dilambi-lambi kada. Sattu ri te lako Samandari. Iyo, jadi iatu penasehat, Pak Lurah, ada dua, pengawas pole, tania penasehat. Pengawas Pak Lurah, ada dua anggota, yaitu Pak Tato Mangalla ba'tu Ne' Arjun, sola Tanta Icing ba'tu Ibu Agustina Rubissing. Ya, jabatanna Pak Lurah secara ex officio. Jadi minda bangomi lurah rampo, ko ya ome tentu ketua pengawas. Jadi, susunan pengurus Koperasi Merah Putih Buntu Masakke, ketua ko Agung to. Sekretaris Nici Putri Dwi Lestari, bendahara Gebiarsi Sisilia Enggarwani. Terus, wakil ketua bidang anggota Pak Alexander Tandrigoa dan wakil ketua bidang usaha. Susah dipakai tulisanna te kabayan ya. Iyo, kami dolo kabayan, iyo, tan tirtong lante nasiloki. Jadi, tapahami sola nasang iate Koperasi Merah Putih Buntu Masakke, 31 mo tu anggotanna. Karena memang untuk mendirikan suatu koperasi, minimal dia mempunyai anggota 20 orang. Namanya den ngurus akta pendirian, baru keluar SK. Jadi, tapahami sola nasang iatu simpanan wajib, simpanan pokok dolo 500.000. Simpanan wajib, sipakada-kada kanina jong notaris kota 80 bang bisa. Iyo, kisonde berita acaranna Pak Lurah. Banding udah 25, 20 bang usaha. Iyo, jadi, ya lako teko adalah sosialisasi awal dan untuk sosialisasi berikutnya, ya, Pak Wakil Ketua Anggota, ya, toh, Pak Alexander Medako, toh, saba, ya, sianna yo bidang wakil anggota, berarti landaka ya anggota. Iya. Jadi, tatandai sola nasang den duka mo tu inanna diancang-ancang, ya, tu la dibangun te Koperasi Merah Putih Buntu Masakke, ya, tu pokokna ATM lo. Dan dia memang sikandapi ATM kumua na den tu sementara langsung setor wajib na pokok ke Mbak Susi. Iya, jadi ini adalah sosialisasi awal lako kita massola nasang secara khusus untuk penduduk Kelurahan Buntu Masakke. To dipakada lan jangkauannya Kabupaten Tana Toraja pa organ na maro-maro tu mi Koperasi Merah Putih Tongko Sarapung la sen mendadi anggota inde mi buntu masakke. Tantu lalan bariki anggotata massola nasang susi tu pakada nina 115 lembang kelurahan mempunyai koperasi Merah Putih. Iya kusanga la susi moto tu parampo tama tangnga-tangnga mala'bi'ta massola nasang, kurre sumanga' bongi melo, Puang passakkeki sola nasang. Na iamoto tu acara tapaukakan sola nasang, salama' mabongi lako kita sola nasang, salam sejahtera, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat malam. Silo, guys. Dio tingayota sia dio lu ra'petta tu kande napasakka mintu' rapu masussa, la tatarima, la tapasida'pa batang kaleta, mai kita ma'kurre sumanga' lan kapassambayangan, namassambayang. Tang tore mempayan tu diona kaboro' sia mamasemi lako kaleki, ondong raka lako mintu' rapu masussa. Lan attu sangattu mianta'kan, misolangkan lan kamenomban pa'pakatana. Mintu' tu kipogaukanna sia mintu' tu tau mimangka umpana'ta'i, o Puang, kikanassai kumua inang tontong bang la mipassakke, kipatongan kumua mintu'na te la umpabu'tu kamatotoran lako batang kaleki simisa-misa. Kalante kapasussan. Rinding pala'mokan sitarru'na katuoangki, o Puang, mitarimakan tu mangando, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, oto'na katuoangki. Amin. Ya. Makan. Yo, padolo mi. Sangalla makan dulu. Oke, siap. Selesaikan jawab. Mati.